ឡាកាវីហើយនៅកំពង់គឺមានផ្សេងៗគ្នានេះអ្វីយើងចាប់អារម្មណ៍គឺនៅក្នុងប៉ៃណាំងបាទពួកគាត់កំពុងតែធ្វើការលូតគ្នាបណ្ដាបណ្ដាចែកគ្នាដែលមាន2ក្រុមគឺក្រុមលេខ4ជាមួយនឹងក្រុមលេខ3គឺជាក្រុមផាកជាអង្គរដែលនឹងប៉ះជាមួយនឹងខាងខាង e-sport ខណៈពេលនេះគឺយើងឃើញថាខាង pro រួមវាគាត់បានធ្វើការចាំទៅលើ vector ដំបូងគេបាទជាមួយនឹង king locker ចាំជាមួយនឹង m16 គឺគុណ3តែម្ដងបាទសមាជិករបស់គាត់បន្ទាប់ទៀតគឺមានដូចជា ATA គឺកាន់ជាមួយនឹង AK តែម្ដងបាទក្នុងក្នុងនេះសម្រាប់បាយកៅអូយបាយកៅគាត់ធ្វើការកាន់ជាមួយនឹង AK បាទនៅខាងក្រុមលេខ3គឺជាក្រុម Cam Esports ដែលមានតង់ BT កាន់ជាមួយនឹង M Section កំពុងតែចាំស្ដាប់សម្រាប់ជើងនៅខាងក្រុមផាក់ជាអង្គរបាទជំនួយ Mr. Hey ឥឡូវមានគេតែតែបបាញ់មកបណ្ដាបណ្ដាពីខាង King Locker ឃើញនៅខាងក្រៅសិនគឺឃើញថាសមត្ថភាពល្អដូចជាអត់មានបញ្ហាទេខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នៅខាងក្រុមនៅបាញ់នៅក្នុងកប៉ាល់នេះមានការបាញ់តែតែមកពីពន្លឺវិញដូចគ្នាបាទអាយ៉ាតែតែទៅលើ King Locker ជាមួយនឹងការបាញ់ tap tap ពី M4 Red Dot បាទយើងកន្លែងទៅមើលខាង King Locker វិញម្ដងបាយកៅពួកគាត់គឺផ្លាញ់ញាទៅវិញទៅមកម្ដងតាមរយៈធីមមកពួកគាត់ជាមួយនឹង NGIKX គឺឃើញការកាន់ជាមួយនឹង AK បាទអាយ៉ាប៉ះនេះទៅវិញទៅមកដល់ BT គុន4បាទថាក់ថាក់ញាក់កចេញបន្តិចបន្តិចអាយ៉ាគ្រាប់ចូលមកពី King Locker ច្បាស់មែនតើបាទកំពុងស្កប់ទៅជាមួយនឹងគុន3គុន3ប៉ះជាមួយនឹងគុន1យ៉ាងម៉េចដែរបាទបាញ់ឆែតតាមបវិចអាយ៉ាមានការបកវិញទីគ្នាបាទគណៈពេលដែលពន្លឺកំពុងព្យាយាមធ្វើការផ្លេញទៅខាងស្ដាំទៅតែម្ដងជាមួយនឹងសមាជិក NGIKX ធ្វើការផ្លេញពីខាងឆ្វេងបាទ Mr. Heng ផ្លេញពីខាងឆ្វេងទៅដូចគ្នាដើរទៅជាប់ជាមួយនឹងតង់ B យ៉ាងដើម្បីសម្រួលទៅតង់ BT King Locker គឺបកខ້ອຍមកសិនពីខាងជាអង្គរមើលទៅបាទមិនសិនស្រួលគឺសភាពការសិនស្រួលគឺគាត់ធ្វើការដកថយសិនតែម្ដងយើងឃើញថាគណៈពេលនេះគឺជាកន្លែងដែលផុសសិនយើងមើលពីខាងលើទៅសម្រាប់ក្រុមទាំង2ហើយយើងឃើញនៅខាងឆ្វេងគឺមានផាក់ជាអង្គរចំណែកខាងស្ដាំគឺមានក្រុម Cam Esports តែម្ដងបាទដែលជាដៃគូក្បែរគ្នាគឺលេខ4ជាមួយនឹងលេខ3អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងមើលទៅលើម៉ាត់នៅខាងលើសម្រាប់ផារ៉ាដៃគឺយើងឃើញថាស្រាប់ស្កាត់ល្អឡាកាវីជាមួយនឹងកំពុងគឺដូចគ្នាហើយនៅខាងលើក្បាលនៅឡាកាវីគេមានចំនួនក្រុមដូចគ្នាពីក្រុម C ក្រុមតាមឡងសិតតាជាងឲ្យដល់ top របស់នេះហើយនៅក្នុងក្រុមសម្រាប់ក្រុមផាន់ដុលគឺគាត់អត់ចោលទេបាទគឺខៅខៅអសូរីគឺហៅទិនហៅទិនគឺជាកន្លែងមួយដែលជាផ្ទះរបស់ក្រុមផាន់ដុលតាមឡងដែលមានដូចជាប្រពន្ធសិយាកាន់ជាមួយនឹង M4 ជាមួយនឹង M16បាទចំណាយរបស់ CK គាត់ធ្វើការកាន់ជាមួយនឹង SKS ហើយនឹង QBZ នៅថ្ងៃគេយើងឃើញថាសម្រាប់ Prozida គាត់មានការកាន់ជាមួយនឹង QBZ Hollow បាទ Proposal កាន់ជាមួយនឹង AK ហើយនឹង QBU បាទជាប្រភេទកំភ្លើង Snap ជាមួយនឹង DMR SR ហើយនឹង DMR នៅកន្លែងទៅមើលបាញ់ហ្នឹងគឺមានការដកថយពីខាងក្រុមផាក់ជាអង្គរឃើញថាអាយធីមរបស់គាត់មិនកងរកព័ន្ធសម្រាប់ស្ថានភាពប្រយុទ្ធគឺពួកគាត់ដកថយចេញមកពីខាងបាញ់ហ្នឹងវិញតែម្ដងតែដល់ Like គឺក្រុម Camp Esports គឺដូចគ្នាបាទតែទៅវិញទៅមកដូចគ្នាអញ្ចឹង0គឺចាប់ដើមកឹបមកហើយនៅក្នុងរយៈតាមរយៈ0ទី1ដែលយើងបានឃើញនេះគឺវានឹងធ្វើការកឹបនៅក្នុងម្ដុំបាយណាន់ Boot Camp ជាមួយនឹងខាំហើយនឹងសំរីតែម្ដងពួកគាត់យើងបានមកតែម្ដងតបយើងរងចាំមើលថាតើនៅក្នុងចំទី1ជាងហើយយើងនឹងធ្លាក់នៅកន្លែងណាម្ដងណាដែរបាទបើតែយើងបានឃើញចាប់អញ្ចឹងយើងក៏ឡៃទៅមើលខាងក្រុម Cam Pro វិញដងតែយើងមិនឃើញថាខណៈពេលនេះគឺនៅខាង Cam Pro បាទមានកាន់ឈីណាគាត់មានការកាន់ជាមួយនឹងកំភ្លើងថ្មីហើយនឹង Cube Story គឺ M4 បាទចំណែក Cam Ancient Ancient គាត់ធ្វើការកាន់ជាមួយនឹង Cube View ហើយនឹង Cube Wizard និយាយទៅគឺ Cap Pro ឡងបាទកំភ្លើងបែប Cap Pro Sticky យកបានត្រប់ហើយបាទនៅក្នុងត្រប់នោះគឺមានគេដែរខ្ញុំអត់មើលទាំងអស់គ្នាត្រប់នេះគឺមាន AG ប៉ុន្តែគាត់អត់ប្រើទេគាត់សុខចិត្តកាន់ជាមួយនឹង AK មូល level 3 ultra level 3ហើយនឹង ultra level 3ប្រហែលជាគាត់ចង់ឲ្យសមាជិករបស់គាត់ផ្សេងទៀតគឺកាន់តែម្ដងតែនៅតំបន់នោះគឺមានតែគាត់ម្នាក់ឯងគាត់ប្រើ AG ទេបោះចោលតែម្ដងបាទអូខេមកនេះគឺមានការប៉ះនេះពីក្រុមលេខ6ជាមួយនឹងខាងក្រុមលេខ12 Christopher Chan Trey គឺកំពុងតែប៉ះជាមួយនឹងខាងក្រុម Dom Swat បាទខណៈពេលដែល robot Ozran គាត់ធ្វើការ playing
bây giờ xăm export bọc châu phi sông trắng đây rồi nọc ban mới và đại ban sầm lại ban hao từ đầu tháng crom lên của mũi từ môn kê ba pi đốm sport chạy tranh vị thua mà nên môn kê ra mà đong bàn mình toàn chạy tranh cho nãy còn là sầm lại giảm tim mũi quạt từ môn kê chẳng nam anh cứ sự thiệp cá cứ ngóc cát lo mình ta đôi dương mang khơi giảm chân từ tập thiệp sầm lại sồn bao dương nơi không giảm tim mũi mơ nơi thằng xăm này crom bao dương ấy cứ việc của ông chặt nơi không ở bột kém bà rốn bay nắng chỉ mỗi lần nạp khăn thì đám hai lần xử lý bộ quân là một to ca lô thì luôn tam thò mà đá tam sau mà chỉ bộ bộ quân bà khơi ha sự việc ngã cứ ngọc cắt admin ở phần hai cả làm thế chân cái lấy từ mưa nó kháng chrome lấy môi mình mà lòng cứ sẽ lo để khoai để mình khen đó thôi về quân của trang can chỉ muốn ăn sức chiến hai cái lương mà quân mình bắt to mà tiến nó cứ nhầm mưa toàn cho bà này ai da âm phò mà âm sẽ chiến cu cho mình âm phò the like Mr. 1K cứ can cho mình SKA hai nằm show bây giờ bạn cú quan khả năng cái này kiểu vùng là strong spin là ra số nó càng hào tin nhưng cú quan phương là máy strong spin thì khang mục đấy chưa cho tới hào tin nào mà đâu ta giả spin mua đi các con anh chẳng pass cho mùi nâng hàng crom để con cực bông tại nơi khi nông hào tin cho tôi cứ hàng crom rổ gì kế bạn ấy chỉ crom phân ở đó bạn bài pra pra spin nó nằm bây chùm lõ nằm đó để dương mang khơi sạch chẳng cứ đọc thơm phải đeo cực bông tại nông một kế là like kêu nâng hào tin cứ mình bảo bố dấu rổ dấu đi chùm mùi nằm rổ gì kế hai nằm công thì ra để bố con cực bông tại lúc chẳng mình lấy sọc màn tên ta đang hàng cực bông tại mình can xuyên pin pi hàng crom lệch môi mang tết cứ sẽ rồi khoai như ngay và khả năng bây giờ bố quát cứ trong phía viên nó cứ bắt được hàng trên đây cho đồng ok nơi thằng lướt cái bên cao phát này là biển Chrome file cho lý cho mùa nó hàng cô quá và animal file cho là bộ một phát cho mùa nó hàng cô quá ai sẽ bị món khí tới đây khang là vậy bị món khí ai giác đạch mà không biết bắt ra thì hàng cô ra thì hàng rộng animal file cho bà cái lấy cho mưa hàng hai tin mình mà đồn cho mưa thật hàng bọn gì khe bọn ai chẳng phát cho mùa nó hàng Chrome để chụp phong được xoan máu cứ Chrome được muối bị sửa rồi thôi đây là tì đây vô quát xoan phiên mong bánh mình cái nơi gửi nha sắp sát bằng lõ của bọn là to ca lúc xem xây nếu bà đô chìa mên phần ngay cả làng tì The light kháng cơ animal fighter của bọn là vương ca lúc bác bọn hiện luôn đấy nếu vì ta thì lỗ panda fighter cho mùi nằm bia fighter hay nằm monkey fighter ai da cái bông cả ta máu ba bị é trái ô hô ai da bên cả buôn é trái đó mình đang cho ba mình đang bay ba môi từ lửa bia fighter ba hơi ba bông scope từ lửa panda fighter môi tiên ai da chim được chẹt bà é trái ông một hai bốn bị ủng với anh em mình bà scope tới can bia fighter chỉ muốn là monkey fighter mình can họ khó khăn mà bên đây không bị panda fighter ba chỉ muốn khen anh chị scope tới bên đây không ai giặc khơi mùi đấy bột mùi cho bánh bà chim mà chạm nọc từ lửa monkey fighter mùi trên bàn hơi chim mà chạm bông một vừa ca plan pin thằng cara mod pin chuẩn mực thằng sway nhầm đong bà ai giặc chọn tới đây cha này để bị panda fighter chẳng na đây bà mưa tiết tinh ai giặc plan cho bánh như nào bà tem mà nẹt mà kém ai giặc sầm lấy cứ lọc bông từ hôm mà âm một thay luôn luôn thì muốn cha này để không ba pi ông vậy mình khơi mua chiếc bông rồi cắt play đấy khả năng bên đi hàng crom bón chiếc bông vừa cắt play cho mùi nên hàng crom animal fighter ở dạng mà khi fighter bật nồng tét bật lửa e trái đọt hàng này thì e bính bà cho tới cho mình con bốn khơi cho bác của lấy muối thèm tích bật bay ba bính bị e trái bạn hơi cho ba mình tên bỏ bay cho nồng tét muối bà tập lên muối ôi da và nọc bị phân đa phai thơ từ căn ở xuyên của trạng đàm bông bà tập lên và đặt trao bị phân đa phai thơ mình cắt của ta muốn dịch nghĩa bà có bông biên của hai cái bông lưu cao lên bị hẳn lưu bình thế nào bên đi hàng crom bó chết bắt ông bầy nhẹ bắt cả hai
bạn hơi sau đặt biên từ 200 mà này ai đặt phần nốt nó càng lư chẳng lưu ra phải đáp ai cho mình ca chẳng cứ lô phí ca thì lô con là gì bà phổ ra xuống lần đồng tiên của bán nó ca chui mình xem ແລະໄປອໍແລະສູນໃຫ້ປົກກອດສົງຄູມີມັນສໍາລັບແຕ່ຊົກໄຊສໍາລັບກົມມອນຊິດຖືບັດບັງສະມາຊິດຈຳນວນ3ແນ່ບາດ xem xe như thế này còn ta bước qua bàn tròn tập tư xong tập khổng này ơi còn là thang hàng crom ta sẽ close cho một hàng crom ở nè anh bỏ fighter nên tiết nhất còn anh nhập pass cho một hàng crom được cả bọn nó thắng bụng vì crom lấy làm phí cứ never die ka ba nên nó quay nhắn xem đẹp hàng crom lấy bấy vì crom khang bị spot bước qua nơi ta đã xa lòng bắn bot dơ và làm cứ chỉ tem bọn con thang không mà đang đỏ đài cười nghe mình trong trong lấy cầm buồn vì trong cầm mới chi ôi trả ba cho ba thằng hao vậy nghe mình cái lấy tới hàng trong lấy đập buồn mình mới đong vì trong ba thằng đó cứ nên tập to hàng to su cho mỗi thằng hàng sửa rồi để quay cười tiết tiết cũng có anh đang bóc tu cho mỗi cái thằng đó có một số cái đặt môi ba thằng hao để like cái smart trong hàng trong lấy môi cứ đặt cho môi đây kia và môi tờ môi má mình cả bạc này tôi cho mau được kia ok kể bên đó bây giờ cười nghe hàng pin của thái còn nơi tập to cả nên trên nhắn thôi mà đá hơi chuẩn mày nơi hàng trong phát triển cơ của quận nào to ca luôn đôi khi cứ luôn nâng hàng cao luôn nâng đó và drop pp tầm lẹo tay nó xong đó tầm lẹo rồi nhưng mà vô chặt tôi từ drop pp chặt ra bên bên kia là ngọt nè bao một trăm biết sẽ đó đấy bùm holy shit sẽ máu kiểu to mạnh như thế nhưng mưa drop lên đây là mưa đang drop bên này kia bọt mưa đang ngọt nè 1 2 3. Trong drop này kêu mình âm K14 cho một đằng scroll 4. Một về 3 cái ta là 3 hai đằng ai scroll 3. Bạn. Chẳng nghe mấy biết ta này ai chơi ca chim số số nó cũng giáp bóc lan đi bạn. Quan tích. Rồi. Chẳng biết ta bot chi chưa mà ta nghe này và của bot chi tới cắt luôn cái này chúng trong là bot chung này. Tại vì nó sang không nhỉ tới cái sang này này tôi chắc là trong tôi cũng có gì đó bố đi sang nó là sang nó nhà lên về khá là flex bắn như là lại cho bư các đường sang sang ở nhà bạn của mỗi thằng cái lông hạt tiền cờ ấy mình trang bắn nó cả lạng tốt bạn ô hô lẹ mà bạn hai lột lửa mà tốt tăng là bướn bướn mình tên phì pro rôm rẹ cứ sầm lắp từ lửa khang cơ rộ biên phải hai trăm đo bạn lẹ mà tốt một số ngôn nghiệp bắn nhiệt holy shit bạn chúng tôi dùng khuyên khai xem đẹp nơi hàng lớp của bọn mình sẽ bắt phía tăng thông ở đây và nằm ở hàng pro biên giới hai bị hàng crom one fit ní cứ cần nạp về để mà tô quát thời game ban là chấp tu ba hơi say chụp làm đồ về để quát luôn lượng tô cứ ở trên một con cần nạp về là hàng crom ở phát triển tôi thôi càng spray mà lửa quát cứ slap nâng nâng và lại nhằm đồng xong ly ca và ok chúng tôi dùng khuyên khai xem đẹp nơi hàng crom nơi xong mỹ viên mà đồng vì crom đợt start hot của bọn tôi cứ ăn ba trăm mười ngàn hàng crom của mấy chi ôi rồi là con ở nơi hàng crom và khả năng bây giờ đợt start hot của bọn nơi hàng lừa đây mà đòn bây giờ bọn chắc là con dẫn bị hàng xử lý và hàng crom kim nên broken hơn bị giá trị đam và đòi fashion của bọn tôi càng lên trên bên đây kia và hai chỉ mưa khơi nhưng mà tới ở giá khơi những đọt hàng này dễ con buôn muối và stop tới ấy ok play mà dần mưa con dần để thấy man man dần hàng nó vừa con thổ tinh này đang lên lên nó lửa để bụi con nơi ở thì cái đó mình tiếp chuyện tiên liên tiếp kia nên hai cái đó bà sushi lan từ lửa thơm mơ là mấy scope hàng anh chị ấy chặt đập bằng mê đây ấy mới tới mới đá kết nhận mới đá ở nhà ở toán ban tí bà hở mưa cả lại mấy bất kia chăn được chết làm bấy nhiêu thủ nó ra ra hết đăng một tim mình và hai thì quật kết một chân rồi ngồi con mình tạm tịch đi xây làm bấy vừa xây tới hàng cái phòng bởi chi ôi trà của mưa tới của vùng ở chắc mai này phê tơ và đào bà stop chăm swing stamp và đào đá ở nhà khả nạc bên này bay không của vùng tầng nơi chất nghe mình tên phụ quốc đa nơi có bay máy ở lối nơi kêu mà đo cho mỗi lần là khám khả nạc bên này nó không là khám nóng tìm mình cơ rộng ở khám pro là vùng tầng chăm dạy nên nóng đẹp đồ đưa dương mang khuyên giảm chân
Pì Chrome lệnh đọc bấy bảng nơi cấp 2 thì mình tên chấm bút số mình đòn số nó ta là sao mà nó chặt nó rốn chấm bút là khám hơi là ta bằng bảng đây cái nào cái này bút kia nơi cấp 3 thì quay để hồi chặt đó cứ khẳng Chrome nơi khẳng Chrome bằng Chrome cứ mình cái show room Pì Chrome và start đó chấm lại cái nơi khẳng nó khám cứ mình Pì Chrome Cam Pro nơi khẳng lứa cứ miền phí Chrome phẩm bởi chi ôi chứ mà cứ nơi khóc bài thì mình tên bạn cho mày nơi thằng lứa bay nhắn miền phí Chrome phong tập bạc nìa và viên Chrome lệch bấy Cam eSport bước bắt anh nhắn bạc nên cho mỗi nơi thằng Animal Fighter khả nạp bây giờ Animal Fighter cứ đạch với xâm lập bạn tới thằng Chrome One thích chúm nốt bấy nhé hãy quạt với cá châu một lúc nữa không ở bay nhắn này mà đồng mình thích cứ bậc tu như là sao bước bắt cứ nơi khóc bài tẹt nên mình tên đưa đi dưỡng mang kia giảm chân bạn ok anh chị ai thế ấy anh mình lưu sầm mập chương kim ma bằng tích bằng tích ấy bật mục vì monkey fighter bạn bị fighter lên địa rồi thì vùng một lên thằng lưu mới tới bắt bắt chơi nuôi ấy mới tới bạn mơ chơi cái đa ấy ai ra thì anh chị ai thế ấy coi một con ở lại thao bố là với fan bọn thì gây bính cũng có các bạn chân con trang mình chân mạnh được ra tại vì phía và tôi giờ mình lại cover và tôi cũng có bắt cái mắt cho mình cái mắt của xây như là chắc một bắt được chân thằng tên ở lối khơi mua giấy và bị mong khi phải cho được bông thuộc cho xuống tháng lúc của bông thuộc stop mà bên đây không điểm cho anh sang được nghiệp ta slow nên thằng cao đồng bạn cho người nó phải chết bắt đất lâu được ở lối khai này đến học tới và đào bà bao chạm bông kì vì khang phê na phải cho thằng đồ của bông thuộc stop tới khang chrome lấy bầy Cam eSport phần nào vậy cho cứ cáp lên cho thằng Stam mình luôn cho mấy thằng Cam eSport cứ cáp lên cho thằng Spain và bật tụt mà game mà nè đôi khi cứ nơi bay nên mình tên bật ta bị phai chớ đi cứ nơi kia mình tên quạt cứ chia plane và xong này đây là quạt chờ plane cho một chiều raster cứ nơi bay mình tên là quạt đọt thôi cho sẵn cho mấy cái thằng Chrome ở Cam eSport cứ đọt thôi được niềm vậy đó cứ là sao thằng nơi khéo xuống chắc cũng quạt cái khác cua tỏ cái đây sọc hình luôn đây không niềm và chi thì mà thay bốn Mr. 1K mình cả ba cái này hết đi ba đọc thơ vào đèo knock lửa Mr. 1K oh sorry Mr. 1K chứ knock cái hàng trong mà lấy cũng to bên dưới kia là ba tới ba mà ông thay bốn con không ba powder powder chung với vũ ạ bốn bốn tờ lửa cam bọc thơ vào đèo ok cam blaster nó thằng Swain ba Black Hole Black Hole pass mùa đường ai ai được ngày ba ba bạch môi ba đấy nọc đàn đòn ba hai ba hai khả năng bây giờ Cam Blaster với Axopon bay cho Mr. 1K bạn có bay tới mùi BOOM đầu bao mùi reload Scope tới sao thì thế mấy bạn ăn một thay buồn chạy cho mùi trong bàn đếch mùi dân nên các thằng tạp thì thằng Coder tới can Mr. 1K đến nghiệp mạng vì ở chu vì dù dù Blaster cho mùi con 4 có chạy thật lửa Painkiller mùi ai ya Cam Blaster đo cho mình ông một hay buôn xa thì mấy lỡ bước qua thưa Cam Plane pin thằng Spain bài thằng Nam anh nơi khang Chrome lấy mũi kêu gì Chrome zero rồi coi qua thưa Cam đo thôi liền liền nằm đòn thằng nào bị bắt băng xem mà chơi cho mình này làm bài mấy lỡ cái dân thứ nha sồn tí bấy cứ cầm được tôi tới Chrome được bước qua thưa Pan lấy kim minh chân nào bạn lấy khi được bộ nên Cam Versi bị khang nắng tham ai làm đòn thằng lưỡi cái bàn này thì đây bà bàn tờ bàn màu đi nè Christopher Chang kêu với cả bật vì thằng cái xuống này mà đòn vì Chrome Tray xuống tờ thì đấy cơm một mũi khởi hạ Chrome đọc bên lên file nó cứ khẳng khẳng một chân bố gót thì đó bê là bà nha bê khác cứ chạy lên nha bà bà mà nè bí nha cứ gót chanh màu tại mà đòn ây da
Snake King bay cái ban môi từ là Zuzi bạn hai bạn khả năng bây giờ Zuzi bay mình cứ bay ba bị Snake King bay hù gặp play bot với cả chui nên với nhau mau tại đâu Snake King với cả play biển chui ba số một đến các cam từ lửa âm một hay bốn quân và mũi hai là suppressor hôm nay ai skin âm thấy bốn là cam mình đen copy anh cứ chơi gặp lớn snap mỗi đài men từ lấy cam chỉnh kế om ấy gọi từ lấy xong là nĩ đây còn là om khăng chiên ta bảo vậy hướng từ lấy chưa xem với âm thấy bốn đến cam mình đen còn lưu từ lấy trong cái lại ba snake khi bốn với cam play viền cho anh đấy ai bị fighter nó kia kia đây ba ba tôi nhưng mà bị ăn đâu mà một fighter top chan thì muốn khe này thì ap bị fighter khôn bốn nghĩa trên cái báo ai giá ai giá ai giá ba một lần cho ô hô mong khi fighter đã bay ba bạn hơi từ lượng mister tôi lẽ ba cũng ở ratio và đạp bên là knockman thì mà chất nó khang cái đông lên một pot chỉ muốn phi nhẹ từ nay và đái cái bốn cho và đá boom ba bóc cay cúp tầm đông sao thì một nó bị còn ai chỉ bị lấy mua skin được pin gần một xong đúng Karato, Rachel lớn Mister đã bị biến vai chớp, Cam Blaster cùng một khu vực nhiều, và bật lửa Monkey vai chớp bạch mũi, ayah bốn mũi cho bên này nhé, bị càng lừa, Fenda vai chớp với các Flame mau tầm đầu, chưa mũi nâng các khăn được lực chu bị giật, và bật tay bật máu bạch ngọc bình một máu đến nhiều, rồi một tấn, ayah tao đó, tao đó, tao đó, mình chạy đánh đánh được không tiết ba cái hai, mà lo ông ta nhận nam Monkey vai chớp máy sừng rùa con kia càng cầm, lấy phần phần này và đại KH với các bật chớp ba cái hai. Chúng ta mới nhìn lại tầm mơ nó thẳng lửa khơi hai bộ bót nó không xuống cho mình nó không xuống với ní còn chặt bàn nó không ở tam bám cư chỉ có phạm chuyển cổ và mình cao cho bị kháng không thấy cứ nó thẳng lửa tam bay chẳng lòng nó một nay nó thẳng lửa cái dương người nha xe mà chất nó xa chẳng muốn phí nhạc phí thẳng không xe rồi quay khả nạc cái đợt bộ bót bắt bóng xe mà chất ở hấy hay ở nơi kháng không phải là đó bộ bót nó xa chẳng muốn buôn được nhiều đó là việc can thử sọc mặt ghém xùm toán máu cứ kèm về thì xuống lên máu cứ bố quát trở tập bạc này đầm đòn bố với chớn trong mắt bố quát để dương khơi dần kê khơi nhắn cứ được xa bố quát sức tài trị trông đài là bị ấp lẹp nè professional làm mà bị trông tim môi máu chẳng ca styling bố quát cứ thọc nha mà này cứ bị chớn bố quát cho chất lên cam cam xuống ca nào đọc đi cất được nế tay được nế bạc này nghe xuống lên trong ca bạc này mình tên và mình ca tag hai là chạy cho bên trong mắt và đá được khang x4 ây ăn chô bị dũ và tag tag cho bên trong nế thằng anh mở vai thơ ở bộ vừa cao play biển rồi mà phụ quát anh bọc tu cho mùi thằng Chrome Clay Christopher Chan biển vai thơ vừa cao play cho bà đá hỏi smoke mũi làm bấy vui chịu vô bắn lấy bạc khơi cái vô tổ cho ấy lọ hàng anh ấy bà đá còn ta thôi mà sân mưa tới cả đá viết bệnh hình bánh cái gì bộ lại cái bánh bộ bánh đi kia hôm nay bánh như viết sắp chất tay lên cái này bạn họ đây sắp hiện luôn ai mình ca pha này bị khang trong tre bạn ơi và cho tôi khang bị phai thơ cần đã phai thơ buông thở ra cho tôi nông thủ mình ca bắt môi dân bạn chạ chiêm môi dân chưa làm chưa được mang ok thôi môi dân ta thì lâu thằng má chắc khang anh mà phai thơ nó soi cho một mình nè thằng không có buông mình ca pha này bị khang phát triển cơ và khang buông một châu mà đi cái này ai da, ba tơ ba máu, wow mà đối chờ mình tên, knock off bạn hai vì thằng rom phát triển cơ knock off thì mà chắc chỉ muốn pin nhẹ ba đấy, ba, chỉ mà chắc chỉ muốn pin nhẹ tiếp quân lên tên thằng cầm công quả nó không nghe đá trên mà mình tên, tuấn tay, nó thằng cầm kem ba cam pro của quân up drone của đại tiên thầm từ knock tiên cùng trang mà smart check khi mà chú ý quân trang ba này làm đồng ghé của bông từ bên ca ba này mình tên đưa đang dẹp đến cứ tên đấy trong đội tăng pin cho bông cái này từ sốn máu cứ chặt đang bắn cái này bên đại bên bên phải đá đá cứ can đó bắn cái này làm đồng của bố quân một cho sốn trong long play đi này là sao từ sốn với tôi trong là từ cam nam làm ba ba cái ba máu của play tại test chặt chặt cho một ông boss p n g i k robot all the man bạn vì không bên đọc pi cứ team trade cái so với trang với cang scott với cang chrome ở panadol
3 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Robot S và Scott Khan hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bài cao, nọc môi dưới đây, bà King Loco nọc từ lớn khám đất đây. Bà thẳng lưu ở bộ nâng trang 3 cái này. Thì King Loco đọa cho mỗi nâng âm 1,2,4. Bà con từng mỗi stop ra thẳng lưu. Ờ dạ, stop tới xa thì thay máu tiết. Bà thôi nâng bột một tiết. Bà tới 3 máu. Ta tới 3 máu đi cái này. Các bà tới 3 máu. Bà chăn máu đi cái này, con từng mỗi dưới cái này. Trong khơi kia đấy, đọa mỗi spray mỗi cho mỗi mỗi bỏ bình nó. Ờ dạ, nọc này thế. Bà ai nọc từ lớn khám Frenchy ra thế. Thôi mình thích qua mình thích nhất nọc lửa khen fan chi bạn ơi. Ô hô. Tao có lại video toàn là gì. Bạn phải nạp lên được hàng không được đeo bông thật. Bỏ bất ngươi trăm mốc mô tạm đồng. Khi nó có đưa cam đã cho một tháng tiết. Đọ mũi, đọ ở một vây buôn mình đó con của mũi. À toàn chạy xin lên chạy của lửa qua sẽ mũi. Thằng lửa của buôn của mình cam phát nguyên vô mình lên. Và bị con bí khí đại từ lửa mà con biết bạn ơi bị con bị bay. Ô hô mình cam bật chốt tạm đồng bị kháng A4 Chris. Phát phẩm bấy chứ mở robot A4 Chris sau phát chán mốc nó còn cao xuống nó ai chơi bán thì. Bố gọi bốc cho xuống bà đá. Thì tiết bố gọi là nhằm phát nìa. Nơi kháng Chrome and sorry kêu bản vọt kênh xoay mà chú chung một bây nha. Bà mình cảm bốc này tôi bây nhằm máu. Thôi mà tấn. Chừng lục cơ màu tiết đấy. Bà kháng bà bó tên tôi bây nhằm máu. Snakey. Bà này ấy. Bà bái chốt. Nìm một tuần đi. Bà đạch bên bạc này hồi. Vì kháng doctor bà đá cứ chùi. Bùm mùi. Bà Mr. Bonk chùi một tuần đi. Slap bắt này hồi. Ô hô. Bà nạp bên sự kháng kháng zero đi với xoay mùi mà nè. King Loco ở bông The Rush Show màu. Bà mà rối quốc, chan hàng đồng. Ô, chúi nắm, bất tử lưỡi xe mó, lưu xe mập chướng, chạm chuốc. Ây da, chào mừng nếu mà rối quốc, ao cho mũi, đạn mũi spray là ô, mình đang tách tử lưỡi. Khen đọc sơ bà đéo bà là hai. Bà xuống chan là tốt, nó xoa Chrome chùm nguồn bấy. Vì Chrome trade. Hàng Chrome. Phần đó. Chùm nguồn nhằm hạt chi hàng cờ. Bà King Loco ở bông The Rush Show màu. Thằng Chrome công ty giá. Học được hạt cái phố ấy. Khi nó có thuốc cam lên biển Sway. Bạn. Tôi buông ở chắc tới thằng Sway mình hẳn coi đi. Khi nó lấy nọc từ lửa khang rồi lấy mũi. Bạn phải đặt mình toàn thế nọc bên bạn hơi. Vì Pro GK. Bạn phải đặt trao từ lửa khi nó cơ tại mà đâu. Chẳng nam anh khang Pro GD. Bạn băng xe máy cho chúng mình mẹ đây kia nó khang. Ở phần đó. Thằng lửa của mình X4. Đại phương từ mình cam smoke. Vì Chrome bao con thằng lửa mau đồng bấy chùi. Mới tới chùi toàn nó. Nó sao để giả phê đọc phí dịch khăn điệt. Bạn khả nạp lỡ bắt mình chơi lỡ chung mùi nằm chú bí giật thang bóng. Đó vậy, rùm chơi bằng chú lấy. Bà khá này thì vì Chris Pack sắp làm bay. Tôi thẳng cao đông, từ lỡ ATA. Đó, chú bí giật chẳng play nhổ cho giật phát ra đâu. Bà xuống càng là tôi. Khơi mùi này, âm thấy buồn. Bụt mà, phải mà có chạc từ lỡ khuôn tích cho phu ra đâu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy tìm tìm và anh đã bọc tôi cho một ếch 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 lưu dùm ọc chương này. Thôi mùi và bạch bạch hồi nó to phí cửa đông phí xe máy bên đi. Đó gì khe cho mùi nâng kháng cửa đông ta lưỡi ếch bò và khi phát bây bông ọc bọc tôi cho nếu ai dạ bây tôi đồng phí quên sẵn và khơi mùi xe máu chùi một toàn tế bạch bạch hồi. Ô hô nó to phong gì khe mẹ ấy. Bà hốt mà muối. Mùi ta đạch bà nói chicken dinner. Từ lửa kháng cổng tê. Nó còn ghém tì muối bà. Congratulations Grander. Ok. Chân cái dương khương cha. Sẽ mẹp ghém tì muối. Cứ ở chicken tới kháng cổng. Ở trái.